Ceng angwen nindo 21 me dwe ma abongwen mwaka 2023 kitye ka neno lok angeya mucwiny i One Luo TV kit ma ceng jwini wacak ki ngo ma tye ka bino i wiye madongone. Lakeli aye. At least the one thing ffena we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti economy. I like that it keeps my skin smooth. Ate alina ekyovu. And the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in four fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Lyel ki lutwo tye ka ripo ka buto i ot yat madit me Gulu. Kiyabo ka ma lupur gubino iye karacel ka neno kit ma gimedo kwede kero pa jami ma gin gipuro i poto. Jo ma gicato jami pa lutino me dok i gang kwan wacci wil pe tye ka wot maber tutwal. Ajoli dong ka neno lok ange mucwiny i One Luo TV otyeno matin an nyinga Pat Robert Larubi. Wacako lok ange ma megwa atir ki i Gulu Town nyo i Gulu City ka ma inongo ni cwer cwiny tye matek tutwal i kare ma dano tye ka wacci gin gitye ka ripo ot karacel ki lyel. Lok ma gin okatti kwede i nyim IGG nyuto ni pol kare ka ngat mo oto nyo kwo nongo orweny, ki galle me kwanyone ki i wod ka ma nongo lutwo tye ka bedo iye. Lutwo ki dano ma cito i yat ceng giwaco ni man tye ka kelo lworo matek twatwal, myero kinen kit ma kikonyogi kwede wek kityek peko man. Lacoc pa Wan Luo TV, Ismail Jacob Jones tye ki ripot man. I yo nge nongo koko mapol ki bot dano ma gicito ka nongo kony i ot yat madit me Gulu Regional Referral Hospital ni lutic me ot yat man gitye ka weko lyeli rii oko ka ma gin guto iye i wot, tye ka weko dano gitye ki lworo matek tutwal i ot yat man. Man oweko IGG, opici me Gulu, gin gucito ka timo kwed ma meggi ka gunongo ni ada koko pa dano eni tye kakare. Noeline Sungwa ma tye langi kor tic bot dul ma loyo lok kom kwed i lobo Uganda, jang opici ma tye i Gulu owaco ni ginongo ni dano mapol gitye ki lworo matek tutwal ma lubbe ki lyelle ma kiweko rii i wod. Know that now we are under cover, we are safe. The next time we come, the person on duty will go with us. And that disturbance you get from being arrested, explaining here and there, being on interdiction, you can only think that these officers don't work when they have not come for you. So as you're saying, those dead bodies don't be there in the wards for long with patients. Yet in that ward, there is a person deployed to work and there is a supervisor. So we are wondering why the citizens should be seeing it and you, the person working there and the supervisor are not seeing it. En owaco ki luloc me ot yat man ni kwed ma meggi onongo ni man tye ka weko dano mapol pe gibibedo ki miti me cito ka nongo kony me yot kom i ot yat madit me Gulu. From night to even midday when nobody has removed. So we are very concerned and passionate about that because the citizens are saying they are shunning this hospital because of that. Ento i kare ma kipenyo en, Daniel Ignatius ma tye ladit ma loyo mortuary nyo ka gwoko lyel i ot yat madit me Gulu okwero koko man kadi bed ni oye ni gin man otimme kicel keken. Issues of bodies taking long on wards, I think I'm going to have to refute that because that one happened only once. I've been the head of unit for about 2.5 years now. It only happened once, and by that time our trolleys had broken down. And that's when the person actually died, was it at night? And then we picked the body at around 11 in the morning. Yes, that was the first time, and I think it should have been the last. Then second of all, issues of bodies being held at the unit until someone pays, that's a lie. I've at least been supervising that personally. There is no one who is charged to pick a body. En bene lacen okok ni department ma mege-ni tye ki lutic manok tutwal. And we are a bit understaffed. So we work from around 7:30 in the morning up to around 8 in the night. So any death that happens beyond that time, We rarely don't come in because we stay outside the hospital. So sometimes I looked at it as the head of unit to mind about the security of my team. Because if they are to come in very late, sometimes they may end up being dead bodies themselves. So I decided to put it like they move from, we work from 7:30 in the morning up to 8 p.m. Then they come in the morning at around 6:30. Ki tungcel Peter Banya lalub kor dici me Gulu City dok en neno kabedo me Laroo Pedi Division owaco ni tyen mapol ibedo ka cito i ot yat man ka inongo lyeli mapol pud kiwekogi i ward ka ma kigamo lutwo ma nongo pud kigamogi agama i dyewor. Ento daktar ma tye ki diro lok me two wic owaco ni ka ce inen dano ma oto ori i ward ka ma lutwo mukene tye iye romo weko dano mukene bene to macalo adukine dok bene weko dano bedo ma wigi onywenne woko. Pi lok angeya mucwiny pi Wan Luo TV i Gulu City, an Ismail Jacob Jones. Minista matidi ma loyo lok kom pur Fred Bwino Kyakulaga oyabo kabedo pa lupur i Nwoya District. Pi kare malac kiwaci lupur obedo pe ki ka ma gin giromo gwoko iye jamigi tutwalle ka gukwanyo ki i poto oweko gamente okatti ki yub me yubbigi gin ma kilwongo ni stores. Project man obino calo adwogi pa project manyen ma gamente okato kwede ma kilwongo ni Development Initiative for Northern Uganda dino kun kiwaci lim man oa ki bot dul me European Union. Jackson Kitara tye ki ripot man. Minista matidi ma loyo lok kom pur Fred Kyakulaga Bwino otyeko yabo kabedo me pur i Lungolo Sub-County, Nwoya District me konyo lupur me bedo calo store me gwako jami apura ki pwonyogi ki diro me pur. Kabedo man ma kiboro abora ki leb muno ni Village Market Hub kiyubo i te yub me Development Initiative for Northern Uganda dino ki kony me lim ma oa ki bot European Union ma tye ki kero me gwako jami apura kilo 75,000. I kare me yabo kabedo man, Kyakulaga olego lupur me tic ki kabedo man wek omed rwom purgi. This is your hub. This is not a hub for the government. I don't want to come back here and I find an abandoned facility. Don't wait for people from Kampala to come here and help you to run the facility. It is yours. Please make sure that it is active. En otito ni kabedo ni tye me pwonyo lupur ki diro me pur mapatpat, nongo jami me pur calo fertilizer, herbicide i kin mukene. This will be a beehive activity center where people are coming in to see various technologies, agricultural technologies. So it's a demonstration center for technologies. Dr. Yona Baguma, Director ma loyo dul me National Agricultural Research Organization, NARO, owaco ni gin gitye ka tic i yub man i kumalo me Uganda i district aboro me Acholi ki Lango me ryemo can. That will help to get the people of northern Uganda out of poverty and out of food insecurity. We design our initiative to chase hunger and poverty out of this sub-region. And our entry point was, and continue to be, and will be forever, to diversify the foodstuffs, to diversify the different commodities that farmers are actually growing in agriculture, both crops and livestock and others to mention, including the fish. Christopher Omara, DG me Nwoya District, owaco ni kabedo man obikonyo lupur matek i pwonyo diro manyen me pur ki gwako jami apura gi wek gucat lawang acel. Stop Center would provide an opportunity for our people to ensure that we adapt the new technologies, to ensure that we can bulk our product the way we've seen in the halls, and that we can learn from this very opportunity. And we think with this, many other farmers would learn from here and would change this particular place and will attract more investment. En owaco ni lupur omyero cak tic ki irrigation wek gupur ki rwai oro. See that because of the climatic changes in the region and in the country, we foresee insecurity in terms of food, in terms of the livelihoods of the communities, because we still rely on rain-fed agriculture. So we think the government policy towards irrigation should be fast-tracked so that our people begins to cultivate throughout the year and we can hunt and transform them. And also we link up all other activities with the PDM that is already on the Dr. Julian Adieri Omala, won kom pa lupur ma puro nyig yat i Nwoya District, opwoyo pi yubo kabedo man ka owaco ni gin dong gicako gwoko jami apuragi iye. We are excited as Nwoya Fruit Growers Cooperative Society, and we have already made money from our cooperative society. In stock, we have 22 tons of sunflower, we have 15 tons of sorghum, 10 tons of millet, and we have 30 tons of groundnuts, the improved one. Vincent Langole, lapur acel i Nwoya District, owaco tamme i kom yabo kabedo man. Facility ca hub cani obikonyowa pien ni peko ma wanongo lapur man puro purone ci cato gire kit ma mito ci pol kare gicato bot en gin awaro awaro ni giwaro i wel mo ma konyi ko ento man dong kite dong facility ni dong obino wacoko gine kacel wabedo ki lok me laro wel matek ma dok gine wanongo i wel maber ki dong bene watye bene ki link ki organization mogo calo partner pa Dino i Solidaridad gin giyinyo cuk pi jami ma nongo tye madongo ci dong ka waguro-gi kacel ci olo wanongo cuk maber. I Wan Luo TV, an Jackson Kitara i Nwoya District. Union, Uganda. I hereby Lutino kwan 240 i gang kwan ma kilwongo ni Lao Quran Primary School ma tye i Lira City onongo mic ki jami mogo mapatpat me konyo kwan ma meggi. Mic man oa ki bot ngat acel ma kilwongo ni Oscar Ewa lador tic i dul ma kilwongo ni Life Transformation ma en owacci gin gimito dwoko deyo ki lok me pwonye i kwo pa lutino ma yaka yang nongo gikwo i teng gudi ento ki go maber gin odok cen i gang kwan. Gin okelo jami mapatpat i kine buk, kalam, ki jami mogo ma romo konyo doro lok ka kwan kit mupore. Lacoc pa Wan Luo TV, Solomon Okabo, obedo kunu wanen matut ki bot en. The main challenge young girls face at school and makes them drop out of school is sanitary pads. Otino kwan 240 me Lao Quran Primary School ame tye i Lira City onongo kony me sanitary pads, buke kede alame. Pwoc adwong bot Life Transforming Ministry Uganda. Life Transforming Ministry Uganda eryonget ame pe jenge i kom gamente ame tye atutte kede kwo katino me loko kwo otino ame tye akwo i di gudu i boma Lira. Omio kony me jami ame konyo atin anyako i kare me two dwe. Gitimo cura buke dozens 80, alame me coc dozens 10, cabun lwoko cing i kin jami mapol. Ewa Oscar Abwe eryonget man otito ni mic man tye me miyo kero bot otino can. Pol otino anyira tye adoko oko nyo aweko kwan oko ka karegi me tiyo menstruation oromo nyo period. En omiyo wan aworo ni otingere kede jami walongo tutergi sanitary pads kacel kede knickers wek kwangi bed aber. I was also once a street child but ngat oloko kwona. Kite ma jo oloko kwede kwona an amiti ka ngat oromo donyo me konyowa me loko kwowa. An ata amiti alok kwo jo apol so tango cingwa pwodi tye cako gedo jami pe tye oromo wan kenwa pe oromo. Atitidi moro atye no wek olok kwo pien otino ni ka wan pe oloko kwogi in koni mono pe atini awani yin. I tung bot Caroline Amek, Senior Woman Teacher me Lao Quran Primary School, kony man obino i cawa i kome. Nyaka me pud te cako period acaka ka do bongo ero ngolo lilo koco pe bedo i kare pe bedo i kare me bedo i class keng dang oko for the rest of this 4 or 5 days ate nyaka ni bedo paco pe bino i cukul pien lworo kite me gwoko nongo tek ento ca dong Life Transforming Ministry okeliwa pads ya obedo ayom apwogi dok pud atye amedde pwoyogi pud dok amedde kwayo jo okene ame romo cung kedwa pien onyira ni en abuto i corridor ni mogo dok atye ka i bongo acella kene omega ni pe loko so ka onongo dong oromo nongogi dok bongo moro ame gin romo loko because miyo nukwogi obedo yot. Zainabu Ajwang. Obedo anywal dok a memba me School Management Committee me Lango Kuruhan Primary School. Can dong omiyo wa opwonyo otinowa kede ye yeco bongo t-shirts ni ene me nwo dong oruko oko. Wan onango watye kede tekwaro me dolo bongo, oyeco bongo ni oko to dolo oko to keto ite pali me miyi bedo ame remo tye pe tye adonyo t-shirt ca mato remo ento pe bedo cako odiko naka otyeno ibedo loko ibedo loko so tek tek kore atin me bedo keto peke ite bongere ca ki ca ento sanitary pads miyo atin bedo very comfortable miyo kom bedo ame cwinye tye opye dang ka obedo i class bedo ba gin mo pe tye atime dang pe onyere kadi oya owoto nongo pe odong inge bongo so acalo man otina me wan okelo ki akwana i longo Koran kane. Street kids, orphans and other vulnerable pupils they cannot afford if a parent a care giver cannot afford ka anywal nyo ngat agwoke pe romo wilo naka dek me acama sanitary pads mogo bene obedo cem me nino acel. Lira City East Education Officer, Adunga me bworo to cukul i Lira City, Ronald Omara Otito ni otino amo ya i di gudo me boma Lira, otiyo kwan i Lango Korhan Primary School, tye acanne kede pek apol ame mito kony i bot ober cuny. Gin otye kede pek apol ame gin otye ober iye. Areny i kom cakere gin me acama, gin me coc i kilaci, bongo me aruka, dang ka wan onenogi gin dang pe naka kede uniform ame miyo i botgi gin dang nongo ni kwogi tek. Ento pe mano keken, ka wan dong oneno i bot otino ame obedo otino anyira ame ndi i kin jo-ni, gin tye kede peko me gin ame konyogi ka gin dong oneno two dwegi. Ame mano obedo gin acel ame gengo otino i bino i kwan. Dok akwayo jo ducu ame tye kede cuny maber me neno ni anyim me Uganda olokere me bino me oto wotegi me neno ni okonyo otino-ni wek anyimgi te bed aber. Amut pi wan Luo Television, an Solomon Okabo i Lira City. Pwod itye ka neno lok ange mucwenyo Wan Luo TV otyeno matin an nyinga Pat Robert Larubi. Wanen kong ngo ma tye ka bino i lok kom biacara. Lucat jami kwan i kine buk, pencil, pen ki jami mukene owacci gibedo ki gen matek tutwal ni kare man ma lutino tye ka dok kwede i gang kwan-ni nongo wil romo bedo maber tutwal. Ento ki gum marac, gin tye ka waco ni wil ki cat pe tye ka wot kit ma nongo gin gigeno kwede. Man ki mukene tye i ripot man ma a ki bot lacoc pa One Luo TV, David Magere ma en tye i Gulu City. Dennis Okello tye dano ma cato jami kwan macalo bwur, kalam, ream of paper ki mukene. Kun tito kit ma wille tye ka wot kwede i kom kare-ni. Wan Luo TV bene oloko ki Boniface Okello ma tye ngat acel bene cato jami kwan macalo rula, mark set, ream of paper, buk i kin mukene kono tito kit ma cente odok kwede piny tutwal. ma weko gin gidong i koko keken. Kare mo kuman pol kare onongo biacara bedo tye dok kom kare can aye peko i kom kare kene ni nyo tye koko wel jami tye matek wel jami tye matek ma ka imiyo wel moni pud ibedo price customer en waco ni jo mukene complaining but most of them complain lokke pe gi complain nongo nyuto calo aber i cing dano. Apenyo Boniface i kit magoba ango ma en nwo Man kit ma en otito kwede. Pe pore kato macon, pinye tek kom kare jamine pe yot ma jo me kancil bino mako jami mo cok kene dong watye cato calo ka gin ma kuman ma nongo cwiny gi cene watim kong ngo jami dong tek. Labolle calo nino acel acel ka ibedo calo ceng jwi tin nongo inongo ciling ma nongo romi nining? Ka iporo ki first term, first term dok cene tye iye me wa juko wel cene kwe ma ni acel romo nongo tek pien pol pol kare jami mo cene jami mo cene gini nongo tin bedo tin romo bedo kuman diki bedo kuman so weng romo bedo a fixed rate. Okello bene otito kit magoba ma tye ka bino botgi i kom kare man. Ki cene ma abedo ka nongone i kare ma abedo ka cato, oto nongo alip 900, ma dong dit loyo nongo alip 900, oloo odwogo 350. Ka latin dong pol dong gile 300, 300. Pud atye ka temo yelle mere kong kede kumeno. Inongo ni lucat man gimoko ni cat pe tye ka wot kit ma yam nongo timme kwede i tam me acel ki me aryo, ma weko cato jami kwan i kom kare man ma lutino gitye ka dok i gang kwan-ni pe keligi magoba kit ma onongo gibyeko kwede. Lok angeya biacara i Wan Luo TV, David Magere. Me medo lok kom biacara, kitye ka wacci wer tye ka kelo alokaloka matek tutwal kadi bene ni luwer tye ka wer matek, nen ni gikelo alokaloka i kit me nongo lim. Kimiyo bene tam bot jo ma coyo buk me tic ki yo acel man me loko wer ma kicoyo matek, tutwalle mogo ma kiwerogi i kare me lweny, neno ka gin giromo coyone i buk wek kibitic kwede i kare me anyim. Ludirone wacci buk ka kicoyo wa lutino ma megwa bibedo ki kare me dok cen ka roto kor lok ma nongo otimme i kare ma nongo gin gipe onyo nongo pud gitino. Man ki mukene, wanen matute ki bot lacoc pa Wan Luo TV, Ismael Jacob Jones. Kare me kacokke mo ma okelo kacel univaciti mapat pat me lobo Africa ma i kine tye iye univaciti mua ki i lobo Nigeria, lobo South Sudan, lobo Sudan, ki lobo Uganda, Professor Taban Loliyong ma a ki i Univaciti me lobo South Sudan owaco ni dano ma gicoyo buk mapat pat omyero gin gukwany tyen lok mabeco ma tye i wer ma luwer me Acholi gitye ka goyone i kom kare man. Tum pa luter kare meno kiwero i kare pa i kare pa kony onongo nene tam tye ni gen tye ni en aye dwogo ka lweny ento meno odoko tek dwogo kany odoko tek ci wer-ri eni wer-ri mito ki cokgi oko liweng ci dong dano wot ki kwanone ki cwakone ki yero mene maber mene maber mene maber mene maber. Professor Taban owaco ni man pien ni jami mapol mubedo ka timme i kare mukato angec macalo kare ma lweny obedo ka timme kwede i kumalo me Uganda, kit ma kicobo kwede ki dong kit ma dano odok kwede paco kiromo coyone wek wi dano pe owil iye. Ki tungcel, Amos John Okot, ma tye lamem me Parliament me Agago North i Agago District, opako matek tutwal luwer mogo ma i Acholi kany. Doko cen ka yub lubo wer pa lutinowa waketo macalo album ma twero gin ma tye atir. Now, advice aromo bedo ni ngo? Advice awaco ni ka inen in icoyo wer ma wer eni tye ka nyuto gin mo ma bedo waci lweny, nyutowa story ma bedo lok kom lweny lweny. Pol kare jo mukene pe giketo cwinygi me niango tyen lok me wer eno-ni. Gibedo me ka winyo beats ki kita wer ki kita kigoyo kwede instruments ci gimyelo ci gik ka kenyo. Ento wer tye ki meaning. Amito pwoc matek these local artists ma gidwong ata kobedi dongi amiyo pwoc matek botgi. Oco gin ma tye atir, pe oco ga ma kwanyo dano oko, oco dano ma ga ma kelo pwony ki ma weko history wa ki jami wa bedo pi kare malac. Okot owaco ni meno wer okonyo matek tutwal me gwoko tekwaro Acholi. Jo ma gitye calo i University Gulu University ki University mukene ma tye privilege tung lobo tung Acholi kany myero onongo guco oko kare kore ki kore ki kite calo Makerere University department me language ma nongo leb luo bene gipwonyo kunu ki twere jo madongo macalo kumeno ni guco wer-ni ci gu expounding ni wer ni latin owero kare mene, owero kare ma kare ma ojong yelo dano for example ni ojong oketo wao co dong story ma lubo jami eko ni onyo co ni kec kec tye matek kec nyam dere in dong ico story ni mwaka munyo kec obedo kuman nywako munyo kec obedo kuman ki loyo ning ning mono latin ni nongo okelo topic woko ci ogwoko i wer ento details can ka in icoyo oko iketo i archive history nongo pe romo rweny kadi wa acel. I kine ka mwaka 2002, I kare ma lweny pa adwi LRA tye matek tutwal, lutino Acholi mapol gukatti gucako goyo wer ma nyuto lok kom lweny, adukkine marac i kom dano, ki dong yo ma kiromo cobo kwede lweny i Acholi. Pi lok angeya mucwiny pi Wan Luo TV i Gulu City, An Ismail Jacob Jones. Apwoyo matek Ismail Jacob Jones, wanen kong ngo ma tye ka bino otyeno matin i lok kom tuko. Tim tuko pa mon me lobo Uganda The Crested Crane lawor onongo tuko matek tutwal i cing tim pa mon ma a ki i Algeria. Gin ogoyo Uganda gol 2-1 i tuko mutimme matek i Njeru. Man tuko ma obucwalogi atir i pyem ma kilwongo ni Women African Cup of Nations. Uganda tye ka tute matek tutwal neno kit ma gin giromo komo kwede tyengi me cito anyim. Man ki mukene waneno i ripot man otyeno matin. Tim tuko pa mon The Crested Crane omakke ki tim pa mon ma a ki i lobo Algeria. I tuko mutimme i Fufa Technical Centre Njeru i ceng adek, gin otuko matek tutwal ento pe olarre. Frank speaking, all the backliners players were a bit panic, so I was looking for someone who can give us some comfort in the defense, which I think he did comfortably in the first half. Man obedo tuko matek tutwal ma otimme kun tim pa mon ma tye ka pyem gitye ka neno kit ma gin gicito kwede anyim i tuko ma kilwongo ni Women African Cup of Nations. Loc ki gol aryo pi lobo Algeria okonyo Algeria me neno ni gin gimedde anyim i fixtures ma tye. Farid Bentiti, koc pa Algeria owacci gin gitiyo matek me neno ni gin ginongo loc kun lutukugi nongo tye ma oyubbe maber tutwal. Pi lok angeya mo cwinyi One Luo TV i lok kom tuku. Pat Robert Larubi. Apwoyo matek in me bedo kwedwa ka neno lok angeya mucwiny i One Luo TV otyeno matin. An nyinga Pat Robert Larubi. Wapoyo bene wi lok acel-li wanwoyo cakke cawa aryo mi o cawa aryo mi odiko ceng jwi cakke ceng baraja mi o wa i ceng cabit. Pi tin obed maber.